สวัสดีครับผมต่อพงษ์เทพพันธ์กุลงามนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Solutioning the Digital Future with Cloud Native Data Services ซึ่งงานในวันนี้จัดขึ้นเพื่อเปิดตัวสินค้า Yugabyte ของบริษัท Yugabyte Inc. ร่วมกับบริษัท SIS Distribution ประเทศไทยมหาชนจำกัดซึ่ง YugabyteDB เป็นซอฟต์แวร์ฐานข้อมูลแบบ Distributed SQL Databaseที่มีการแบ่งกระจายข้อมูลให้สามารถทำงานจากเซิร์ฟเวอร์หรือหลายเครื่องหรือ VM หลาย VM ซึ่งมีความสามารถในการขยายระบบด้วยการเพิ่มโหนดแบบ horizontal scalability อย่างไม่จำกัดทำให้รองรับธุรกิจที่ต้องการฐานข้อมูลขนาดใหญ่และต้องการประสิทธิภาพการทำงานสูงในระดับ Enterprise หรืองานที่ต้องการความยืดหยุ่นสูงแบบ Cloud นะครับวันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากคุณสมชัยสิทธิชัยศรีชาติ Managing Director ของบริษัท SIS ที่จะมากล่าวเปิดงานรวมถึงเรายังมีวิทยากรรับเชิญซึ่งท่านเป็นผู้บริหารระดับสูงจากบริษัท VMware ประเทศไทยจำกัดที่จะมาร่วมให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับเราในวันนี้ด้วยครับนอกจากนี้เรายังมีวิทยากรจากเจ้าของผลิตภัณฑ์คือบริษัท Yugabyte Inc. มาร่วมให้ความรู้และข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสินค้า YugabyteDB ให้กับเราอีกด้วยครับสำหรับท่านที่มีคำถามในขณะที่วิทยากรกำลังบรรยายท่านสามารถส่งคำถามมายัง Q&A โดยท่านสามารถส่งเป็นคำถามภาษาไทยได้นะครับซึ่งงานในวันนี้นอกจากทุกท่านจะได้รับความรู้ต่างๆแล้วท่านอาจได้รับรางวัลซึ่งจะมีการแจกรางวัลพรีเมียมสำหรับผู้ที่ตอบคำถามถูกในช่วงท้ายงานรวมถึง e-voucher สำหรับผู้ที่ตอบแบบสอบถาม50ท่านแรกเพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่ให้จบงานนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมชัยสิทธิชัยศรีชาติ Managing Director บริษัท SIS Distribution ประเทศไทยจำกัดมหาชนขึ้นกล่าวเปิดงานขอเรียนเชิญครับครับสวัสดีอีกครั้งครับได้ยินเสียงชัดนะครับได้ยินครับผมขอแชร์สไลด์นิดหนึ่งสไลด์เดียวนะครับอันนี้สไลด์ขึ้นนะครับก็ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับทั้ง panelist แล้วก็ทั้งผู้ฟังทางบ้านนะครับอันนี้ก็เรายังอยู่ในช่วงเรียกว่าเป็นการล็อกดาวน์อยู่นะครับอีกไม่กี่วันก็จะเปิดละนะครับช่วงนี้การจัดสัมมนาต่างๆก็จะต้องเป็นแบบ virtual นะครับวันนี้ก็ยินดีนะครับที่จะได้มาแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น database นะครับอันนี้อาจจะต่างกับตัวอื่นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีจุดเด่นของสินค้าตัวนี้เนี่ยนะครับหลายเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวคงจะมีการเล่าให้ฟังกันครบถ้วนนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับจะมาพูดถึงเรื่องนี้ในทุกๆด้านนะครับผมเองขอหยิบมา4เรื่องที่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญของสินค้านี้นะครับอันดับแรกเลยเนี่ย มันเป็น database ที่scale ได้นะครับ scale out นะครับที่เราเรียกว่าเป็น scale out หรือในศัพท์ของYugabyte นะครับเขาเรียกว่าเป็น horizontally scalable นะครับคือการ scale เนี่ยอย่างที่ทราบมันทำได้หลายแบบนะครับถ้าเป็น scale up ก็คือเราต้องเพิ่ม core ให้มันเพิ่ม memory ให้มันนะครับอีกวิธีหนึ่ง scale out นะครับก็คือไปวิ่งบนหลายๆเซิร์ฟเวอร์นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นแบบที่2นะครับคือแบบแรกมันได้อยู่แล้วนะครับแบบที่2ก็คือถ้าตัวเดียวมันช้าไปก็เอาไปวิ่งในหลายๆโหนดนะครับกระจายไปได้เรื่อยๆเพิ่มไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันเพิ่มข้ามไซต์ได้นะครับถ้าท่านมีอยู่ที่ไซต์หนึ่งแล้วนะครับอยากจะให้มันเร็วขึ้นสำหรับคนที่อยู่อีกไซต์หนึ่งด้วยก็สามารถจะข้ามไซต์ไปได้นะครับสเกลข้ามไซต์เลยนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับอันที่2ก็คือการเป็น Open Source นะครับอันนี้ก็จะมีข้อดีในเรื่องที่ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะต่ำนะครับถ้าท่าน support ได้นะครับแต่แน่นอนถ้าเอาไปใช้ในองค์กรขนาดใหญ่นะครับก็เขาก็จะมี support ขายให้นะครับจะมีคนเข้ามาดูแลเวลาเกิดปัญหาต่างๆนะครับมีคนเข้ามาดูแลทันทีเข้ามาแก้ไขให้ใช้งานได้ต่อเนื่อง
อันนี้ก็จะเป็นสำหรับถ้าใช้ในองค์กรขนาดใหญ่ใช้ในงานโปรดักชันนะครับที่มีความสำคัญที่ดาวไว้ได้เลยนะครับข้อที่3เป็นข้อสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับก็คือมัน compatible กับ Postgres นะครับจริงๆมันพัฒนาต่อจาก Postgres ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ทำให้ไม่มีความยุ่งยากในเรื่องของการนำโปรแกรมที่เขียนโดยใช้ Postgres อยู่แล้วนะครับเอามาใช้กับตัวนี้แทบจะใช้ได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายมันเป็นที่เรียกว่า cloud native นะครับคือมันเป็น database ยุคใหม่นะครับที่ออกแบบให้ใช้กับแอปพลิเคชันที่วิ่งบนคลาวด์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปทั่วไปนะครับหรือพวกคอนเทนเนอร์นะครับต่างๆนี่จะใช้ได้หมดนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ4เรื่องสำหรับผมนะครับที่เห็นว่าตัวนี้น่าสนใจแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะนำ database ตัวนี้นะครับเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับจากข้อมูลต่างๆที่จะนำเสนอนะครับแล้วก็ช่วยกันสนับสนุน database ตัวเก่งตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอขอบคุณคุณสมชัยเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มากล่าวเปิดงานในวันนี้ลำดับถัดมาจะเป็นการบรรยายในหัวข้อเรื่อง Yugabyte Introduction โดยวิทยากรจากบริษัท Yugabyte Inc. โดยคุณเดนิสเซซึ่งในปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่ง Head of Sales South Asia ของบริษัท Yugabyte Inc. ครับ Good morning คุณเดนิส It's a great pleasure for me to introduce you as our distinguished speaker. The floor is yours. Hi everyone. Yeah, very good morning to you. Thanks for attending this launch of Yugabyte together with SIS. I believe this will be a bit of a game-changing moment, especially for cloud-native solution providers. Just give me a second while I'm trying to share my screen. Yeah. Can you see it? So before I start, maybe let me touch a little bit about what's going on for the past 2 years, right? I think if you look at the whole situation with COVID, I think there is a big opportunity in the digitization space. I think everybody is well aware of it. And every single business is really trying to digitize their business from traditional to digital. And based on McKinsey study, this has really grown by about 4 times. So in terms of technologies, every single customer is really trying to address a few things. How can I really accelerate my time to market? How do I really reduce costs while I digitize my entire business, right? I don't overspend. And at the same time, how do I actually lower risk? So from a market perspective, if you look at every mobile app, every digital payment, the expectations is I really need a real-time always-on intelligence. So this is something that the entire market demand for. So resiliency has never been more important. Second thing is because people want to go to market fast, they rely on cloud infrastructure. So it becomes a very easy way to enable service. At the same time, because of cloud infrastructure, customers need to manage between on-premise, on-cloud, and multi-cloud. So there is a big adoption of cloud-native architectures. So any technology that adopts cloud-native architecture naturally becomes an opportunity areas for customers to go faster and also for partners to support their customers to go faster. And if we look at how it is traditionally, the traditional database was really built out. It's not elastic, it's not multi-cloud, it's really not built for the modern workload itself. So there exists an opportunity for partners to actually help customers modernize, to accelerate their time to market, right? From the cost perspective, we are starting to see customers move up from traditional databases like Oracle, like DB2, like Microsoft SQL, not just because it's expensive, but it's also not portable. So when you want to run a cloud service, you want to be able to run the database anywhere. You want to be able to scale the database anywhere. So the same applies, right, for cloud native databases where I can only run RDS in AWS.
I can only run Google SQL in Google Cloud itself. So customers are trying to find a way to be able to operationalize all services at scale, not just within cloud, but across cloud as well as across data centers. And as you build more and more services, you also have more and more databases. So obviously there is a need to simplify the management of databases. There is a need to reduce the cost of databases while they handle availability, while they handle scalability, right? And at the same time, the way they try to do that is really how can I pay for what I need to use in terms of infrastructure as well as database services. So the ability to be elastic in terms of addressing modern needs becomes important. So last but not least, obviously, GDPR is a big concern. People need to look at whether I can actually run across cloud, but at the same time, make sure my data stays where I want them to be. For certain countries where they do business, especially like Indonesia, Malaysia, where the data is to stay in the country, Thailand is still going through that evaluation, whether what kinds of data goes where. There's also an increasing need to adopt cloud independence, not just because of costing, but it's also because of partnership reasons. They may partner with a business partner that doesn't run on this particular cloud that the customer runs on. So definitely the need to be multi-cloud, the need to be cloud independence becomes really, really key from the perspective of cost and the perspective of risk and the perspective of integration. So from what we are starting to see, it's really by 2024, right? This is according to IDC, 60% of new applications will be built and managed using microservices and containers. So if you're building your applications using microservices and containers, naturally your database also need to start going through a rethink to allow them to support microservices architecture, to allow them to support containers architecture, which is inherently cloud native, which is inherently elastic by nature. And at the same time, 80% of enterprise, right, will really put a mechanism in place to shift to cloud-centric infrastructure and applications. Again, if you are talking about cloud, the whole value proposition is I pay for what I use. So again, the biggest composition of any IT spending is in the data layer. So naturally, if I'm building apps running on cloud, my data services also need to be elastic. It also need to support that mandate, right? To run on cloud, to run across multi-cloud, to make sure I can take advantage of cloud economics. So when we talk about any modernization, the focus has traditionally been on apps, but we're starting to realize for the past 1 year, customers are realizing that database is actually the key. My apps can only be as agile as my database. So there is an increased focus in the industry, right? As they start building technology stacks to shift towards distributed technology, the ones that we see out there, whether you're talking about Spark, Elasticsearch, you talk about Kubernetes, you talk about Kafka, almost every single layer is becoming to be distributed. In fact, on the database end, people have started moving towards distributed in the form of NoSQL databases. But the traditional databases, the OLTP databases that we see, are still pretty much in the traditional or monolith states where they are not really distributed by nature. So there is a real opportunity for partners to introduce distributed SQL because the entire industry, the entire stack is starting to be built around distributed technology. And what we are starting to see is we are starting to see a shift, right, from the monolith traditional databases like MySQL, Oracle DB2 to relying on in-memory databases like Redis to moving towards distributed databases like Mongo, like what we see in Yugabyte itself. And more or less now, customers are evolving to a unified structure where they prefer databases to have multiple APIs. In the case of Yugabyte, we support a NoSQL API based on Cassandra and a SQL API based on Postgres. So the need to move towards distributed is starting to become a real problem, and the need to support different APIs is becoming a real need so that they can handle different types of transactions.
they can handle high availability, they can handle digitization of business at scale, and more importantly, they can handle transaction consistency for ASIC transactions. Anything that touches payments, anything that touches retail requires acidity. And as a result, customers are looking towards data services simplification. And Yugabyte falls into the unified way of handling database as a service. So this market itself is expected to reach about 26 billion. So, and it's growing based on open source database. So again, we see a shift from traditional to open source because it is how technologies are being built and adopted. It's how technologies are being integrated. So looking at the databases that's being used by AWS, by Google, by Azure, if you look at it, it's based on either Postgres or MySQL. So definitely open source database is gaining a big momentum, and customers are adopting open source databases at scale. So being open source actually provides a very big advantage in terms of evaluation for customers. And if you look at the growth itself, the cloud databases market is growing at almost 50%, 46.7. And similarly, the services around helping customers adopt cloud database, right, or really database that you can run on multiple cloud, or you can run database as a service, will exist in a very big way as customers digitize at scale. And what we are starting to see now, the traditional databases that we sell doesn't handle what we see is required in a cloud native database. Things like hybrid multi-cloud deployment, where I can run a single database across multiple data centers, across multiple cloud. We see scale architecture as a very big need because of the way you are building your applications. We see cross-show deployments becoming important as customers become adopting businesses across the region itself and across the globe. And definitely no downtime patching, DevOps integration, native container integration becomes a key conversations as architects want to have a single platform to provision everything from applications to messaging to search like Elastic to real-time streaming to database itself. So this is something that the industry is starting to triangulate to, especially since database is a key for almost every transformation. So this is where Yugabyte comes into play, right? Our founders, Yugabyte actually is built to support OLTP workloads. This is the most common type of workloads that every customer is building. Whether you're talking about payment solution, you're talking about gaming, you're talking about retail, you're talking about mobile banking, you're talking about retail ordering. This is something that almost every single customer is building at scale. And the whole idea is to provide multiple concurrent sessions, very high performance, ensuring customers' response, right? And at the same time, scale as you need, right? So the founders for Yugabyte actually has their roots in Oracle, where they spent about 10 years building a high quality OLTP databases. And then they went on to Facebook and start solving a problem of scale. That time, Facebook was growing through a spur, and they were handling from millions of users to billions of users. So what they did was they actually developed, co-created one of the first NoSQL databases in the world called Cassandra. They also co-created HBase. So they learned how to adopt a scale-out databases during their time at Facebook. And then they go on to Nutanix to build a distributed storage. So now they're combining the best of three worlds, basically the transaction acidity from OLTP systems to a scale architecture for NoSQL databases to a distributed file system for running data services across cloud. And on the back of that, they built Yugabyte. So Yugabyte is founded by Lightspeed Ventures. They're also invested by Dell as well as Wipro Digital, which is using us to help customers modernize their data services at scale. And this is just one example of a top retailer in the world itself. They were really evolving their digital services, and they are facing a lot of challenges around data services. Too many databases that cannot be scaled, too many databases that needs to run across the cloud. And basically they were looking at data services that supports multiple API or unified platform to run data services while they adopt microservices at scale. And at the same time, they wanted something that is open source. So that's why they adopted Yugabyte to support both SQL and NoSQL workload.
and at the same time ensuring distributed exit transactions, which is very important for any customers doing transactions itself. And it comes with auto sharding, auto partitioning, it comes with auto distributions, and it also runs across multiple clouds. So from the perspective of a business, they have a very easy way to create a database layer that's built like their applications, fully fault tolerant, high performance, highly scalable, highly adaptable to any infrastructure that they use. And a lot of customers are starting to adopt this technology at scale. They're using us to modernize their data services. They're using us to move out from Oracle, from MySQL, from DB2 over to Yugabyte itself to run data services at scale. A lot of customers are using us to pioneer their open source technology stack, which is cloud native in nature. A lot of customers are also using us to run their business across different regions, where they need to run across data center or across clouds, especially in the retail space, in the banking space. And a lot of car manufacturers are coming to us to say, hey, can I use the distributed SQL to run IoT workloads and any streaming workloads itself? So I'll take a pause here and I'll pass it over to Vish, which will touch on a little bit about the details about what the database can do. At the same time, also do a quick demo of Yugabyte databases. Thank you, Dennis. Just a second, I'm going to share my screen. Awesome. Thank you คุณเดนิสลำดับถัดมานะครับจะเป็นช็อตวิดีโอที่อธิบายการทำงานของตัว YugabyteDB คร่าวๆนะครับ Modern cloud applications need to support users worldwide. This has forced organizations to rethink how and where to distribute data. Developers of these applications require a database that is fast, supports transactions, and can scale up or down without incurring downtime. This has led organizations to deploy multiple SQL, NoSQL, and caching databases to meet their technical requirements. The result of this database sprawl has led to increased costs, more complex operations, and slower feature velocity. What if there was a database that could help you consolidate by delivering high-performance transactional NoSQL and planet-scale SQL in a single system? Say hello to YugabyteDB, an open-source database created by the engineers who built and scaled Facebook's NoSQL platforms. With our proven sharding and replication architecture, you don't have to choose between consistency, availability, or performance. When compared to NoSQL systems like Cassandra, YugabyteDB is 3 times faster at consistent reads and can deliver 6 times the data density per node. Traditional RDBMSs support ACID transactions, but even these systems cannot deliver distributed transactions or global data distribution without complicated replication architectures. YugabyteDB can do all of this and more, supporting JSON documents, distributed ACID transactions, and secondary indexes. YugabyteDB is purpose-built for global data distribution, automatically rebalancing nodes across availability zones or geo-distributed regions up or down without downtime or performance bottlenecks. And because Yugabyte is multi-API and multi-cloud, it's compatible with PostgreSQL, Cassandra, and Redis and can run in any cloud, container, or data center. Ready for a database that can reduce costs, simplify operations, and help deliver projects faster? Visit us online to learn how. ลำดับถัดมาจะเป็นการบรรยายโดยคุณเอกภาวิน สุพนันท์ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่ง Country Manager จากบริษัท VMware ประเทศไทยนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณเอกภาวินครับ สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับแล้วก็ good morning to all my Yugabyte friends. We haven't seen each other for quite some time because we cannot travel, but glad to be here and very excited to see your product and services will come together with SIS, our distributor here in Thailand, right? So this is a good moment. This is an exciting moment. สวัสดีครับทุกท่านครับก็ผมเอกภาวินนะครับ
เป็น country manager ของ VMware ประเทศไทยนะครับซึ่งจริงๆวันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเปิดตัวของ Yugabyte ก็คือมีจากเขานะฮะเพราะว่า Yugabyte เนี่ยก็ถือว่าเป็นdistributed database นะครับตัวแรกที่ certify กับตัว VMware Tanzu Marketplace นะครับซึ่งอันนี้มีความหมายยังไงเดี๋ยวเราอธิบายอีกทีนะครับ VMware เองเนี่ยก็เพิ่งมีงานนะครับเราเพิ่งมีงานประจำปีของเราซึ่งเรียกว่า VM World เนี่ยไปเมื่อต้นเดือนตุลานะครับซึ่งทิศทางของเรานี้ก็ชัดเจนนะครับว่ามันสอดคล้องกับการที่พี่สมชัยพูดไปต้นคือว่าในโลก processing ตอนนี้เนี่ยมันโตในลักษณะที่เป็น horizontal นะครับคือมันโตในแนวระนาบออกไปนะครับนั่นคือลูกค้าปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็อย่างที่เดนิสก็ได้โชว์อีกนะครับเมื่อกี้ว่ามี data อยู่ก็บอกว่า60% ของลูกค้าเนี่ยของแอปพลิเคชันที่เกิดขึ้นในอนาคตนี่มันจะเป็น cloud native ซึ่ง cloud native นี่มันโตในแนวระนาบเนี่ยนะในแนวhorizon เนี่ยนะฮะก็VMware เองตอนที่ประกาศในงาน VM World เนี่ยเราก็โฟกัสของเรามันก็อยู่ที่เรื่องของ modern applications นะครับคือช่วยลูกค้าทำapplication modernization ซึ่งผลิตภัณฑ์หลักๆซึ่งหลายๆคนคงจะทราบกันแล้วมันก็เรียกว่า VMware Tanzu ซึ่งเป็นตระกูลของผลิตภัณฑ์นะครับไม่ได้เป็นชื่อของ product ใด product หนึ่งมันจะอยู่ใน product หลายๆตัวชื่อมันจะกระจายอยู่ใน product หลายตัวแต่ว่านามสกุลมันนะตระกูลมันก็คือ VMware Tanzu นะครับแล้วก็นอกจากจะโฟกัสในเรื่องของการช่วยลูกค้าทำแอปพลิเคชัน modernization แล้วเราก็ยังพูดถึงเรื่องของการที่ให้ลูกค้าเนี่ยมีอิสระนะฮะในการที่จะเอาตัว workload พวกนั้นเนี่ยไปรันอยู่บนคลาวด์อะไรก็ได้นะเป็น multi cloud เพราะฉะนั้นคือโลกไปอย่างนี้แล้วก็ไปเร็วมากนะครับเราก็ทำโซลูชันของเราเพื่อมาซัพพอร์ตเรื่องนี้นะครับโดยที่ถ้าใครฟังอยู่ในงานก็จะได้ยิน CEO พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Cloud Smart นะ Cloud Smart Cloud Smart นี่แปลว่าอะไร Cloud Smart ในที่นี้นะเราก็บอกว่าเราให้อิสระของลูกค้าในการที่จะเลือกรันงานของเขาที่ไหนก็ได้นะครับด้วย architecture แบบที่เป็น Cloud Native เนี่ยนะฮะแล้วก็ยังสามารถที่จะควบคุมนะ control นะฮะแล้วก็ connect secure แล้วก็ manage ไอตัว infrastructure พวกนี้ได้โดยใช้ policy ขององค์กรท่านเองนะครับนั่นก็คือว่าจะอยู่บนhyperscaler เจ้าไหนหรือจะอยู่บน VCPP partner นะฮะอย่างที่ SIS เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้นะฮะมาเลือกใช้อยู่บน SIS แล้วก็เชื่อมโยงไปยัง AWS Google หรืออะไรก็ตามนะ Oracle อย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ในลักษณะที่เป็นลักษณะเดียวเป็นหนึ่งเดียวกันนะฮะ policy ที่ใช้ในการบริหารจัดการนี่เป็นหนึ่งเดียวกันนั่นคือท่านมองเห็นหมดนะปกตินี่ไปคือ Cloud Smart นี่คือทำให้ท่านมองเห็นด้วยบริหารจัดการมันได้ด้วยไปแล้วก็มีอิสระในการเลือกด้วยนะฮะเพราะหลายๆทีเนี่ยเราก็คงได้ยิน case study กันมาบ้างแล้วนะเราขึ้นไปบนคลาวด์แล้วเราประเภทแบบมันดูอะไรนะฮะอาจจะสวยงามนะสวยงามดูเวลาตอนคุยแรกๆดูสวยงามดูดีนะฮะแต่พอขึ้นไปแล้วบางทีมันต้องรีบลงนะใช่ไหมฮะมันอาจจะเกิดเรื่องของ cost overrun อาจจะเกิดเรื่องของ architecture มันไม่ match หรือว่าเรื่องของlatency มันไม่ได้หรืออะไรพวกนี้นะหลายๆเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้นะฮะก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยมานำเสนอโซลูชันที่จะช่วยกันกับลูกค้าในการoffer เรื่องของ VMware Multi Cloud Service แล้วก็ Cloud Smart นะครับลำดับถัดมาเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วจริงๆมีหลายเรื่องแต่ผมจะย้ำอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศ Open Source การ support Open Source Community นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัว Tanzu Community Edition เนี่ยท่านสามารถที่จะไปก็คือ Communities ของ VMware เนี่ยนะครับท่านสามารถที่ไปเอามารันมาใช้งานได้อันนี้ฟรีนะครับเข้าไปดูได้แล้วก็แต่มันไม่มี support ก็คือเหมือน Open Source ทั่วไปนะฮะซึ่งจริงๆอันนี้จะสอดคล้องกับแนวทางการทำตลาดของ Yugabyte เลยนะฮะ Yugabyte ก็เป็น Open Source Software นะครับเมื่อกี้ที่เห็นในสไลด์อยู่แล้วนะครับก็เป็น Open Source มีคนใช้งานเยอะแยะนะมีเพื่อนเยอะแน่นอนนะฮะแต่พอไปรันใน Enterprise เนี่ยบางทีก็เราก็ต้องการเข้ามาช่วยเรื่องของ technical support เรื่องของ knowledge know how ก็อันนั้นก็สามารถที่จะ subscribe ได้ซึ่งอันนี้ก็ถ้าเป็น Yugabyte ก็เป็น SIS นะฮะเป็น VMware ก็ SIS ครับนะฮะเพราะเรามี relationship ที่ดีแล้วก็ SIS ก็เป็น distributor ของเรามายาวนานนะครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่มันจะไป support เรื่องของการให้ท่านสามารถที่จะเอาธุรกิจของท่านเนี่ยไปรันบน cloud อันไหนก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเรามามองถึงว่าแล้ว Yugabyte กับ VMware นะครับพอมาใช้ร่วมกันแล้วเนี่ย
มันได้ประโยชน์อย่างไรนะครับคือ unique value ของเราเลยเนี่ยที่เราทำงานร่วมกันกับ Yugabyte นะครับถ้าเราสมมุตินะฮะเรามี environment อันหนึ่งยกตัวอย่างเช่นว่าเรารันไอตัว Tansu App Platform ของ VMware ซึ่งเป็น Platform as a Service เนี่ยแล้วเรามี Yugabyte อยู่ใน Marketplace ของเราเรียบร้อยนะทีม Development ของท่านเนี่ยก็โฟกัสนะในเรื่องของการที่จะ deliver application นะครับเพราะคือ time to market เนี่ยมันจะไวขึ้นมากเพราะว่าได้พวกความสามารถในลักษณะที่เป็น infrastructure as code ไม่จำเป็นต้องไปขอไปทางoperation team แล้วก็รอสักหนึ่งถึงจะได้ไอตัว resource มาทำงานนั่นคือมันจะช่วยเพิ่มความสะดวกแล้วก็เพิ่มความรวดเร็วให้กับคนที่ทำ development และในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะมันก็จะไปช่วยทำให้ด้าน operation เนี่ยเขาก็ทำงานได้ง่ายเข้าแล้วก็ยังมีเรื่องของ security policy เรื่องของ compliance อะไรเนี่ยอยู่ในนั้นครบถ้วนนะฮะเพราะนั่นคือว่าก็กรอบที่บริษัทวางไว้ก็ยังมีอยู่แล้วความสะดวกในการที่จะบริหารจัดการ resource ก็ทำได้นั่นคือการทำงานร่วมกันกับ Yugabyte Database นะครับที่เป็น Platform as a Service แล้วก็ deploy ไปได้ทุกที่เลยนะฮะตั้งแต่ที่เป็น Data Center นะฮะไปถึง Cloud ซึ่งจริงก็คือไปถึง Multi Cloud แล้วก็ไปถึง Edge นะเพราะคือตอนนี้ไอ้ยุคใหม่เนี่ยเวลาทำในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยนะฮะมันจะมีdata มันจะมีหลากหลายประเภทใช่ไหมฮะบางทีมี IoT ด้วยมันก็จะมี Edge เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ Yugabyte เขาก็สามารถที่จะ deploy ไปด้วยกันกับ VMware เนี่ยไปได้ทุกที่เลยนะครับแล้วการที่เอา data ไปไว้ใกล้ๆตัวเซนเซอร์หรือไว้ใกล้ๆเราเรียกกันเล่นๆเขาเรียกว่าจุดเกิดเหตุนะฮะเรียกว่าจุดเกิดเหตุดีกว่าก็เอา data ไปไว้จุดเกิดเหตุทำให้อะไรฮะทำให้การใช้ AI หรือการใช้ machine learning เนี่ยมาทำให้เกิด business outcome เนี่ยมันรวดเร็วแล้วมันมีความแม่นยำสูงกว่าเพราะมันมีข้อมูลของไอ้ที่มันเกิดเหตุอยู่ใกล้ๆนั่นนะสามารถทำให้การตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วก็แม่นยำมากขึ้นทำให้ธุรกิจเนี่ยดำเนินไปได้ราบรื่นมากขึ้นนะครับมันคงไม่เหมือนบ้านเราเนาะไอ้จุดเกิดเหตุพอเกิดขึ้นมาปุ๊บกล้องมันเสียแต่อันนี้เล่นนะฮะว่าไอ้เรื่องจริงๆก็คือว่าYugabyteเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานลักษณะที่เป็น Platform as Service เนี่ยฮะแล้วก็deliver capability ลักษณะเป็น infrastructure ให้กับทางผู้develop งานได้นะครับก็อันนี้ก็คือvalue ที่ชัดเจนเลยนะครับเพราะมันเมื่อเรา deliver ตัว application ได้เร็วขึ้นbusiness agility เรามันก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของความประทับใจของลูกค้าแล้วก็ business outcome ที่มันสูงขึ้นนะครับก็ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้นะครับได้มาเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของการเปิดตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการผมต้องเรียกว่าบริการด้วยนะเพราะว่าจริงๆ SIS ก็มีบริการที่เป็นลักษณะเป็น VCPP partner กับ VMware อยู่แล้วนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า Yugabyte แล้วก็ SIS นะครับก็จะมีธุรกิจแล้วก็มีลูกค้ามากมายนะครับเพราะว่าเป็น architecture ที่ใหม่แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงนะฮะแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับยังไงก็ขอบพระคุณนะครับแล้วก็ที่ให้เกียรติผมมาในวันนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อได้ทั้งที่ SIS ทั้งที่ VMware และทั้งที่ Yugabyte สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบพระคุณคุณเอกภาวินเป็นอย่างสูงครับลำดับถัดมาจะเป็นการบรรยายในหัวข้อเรื่อง Solutioning the Digital Future with Cloud Native Data Services โดยวิทยากรจากบริษัท Yugabyte Inc. โดยคุณวิชพานินดราปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่ง Head of Solution Engineering APJ บริษัท Yugabyte Inc. ครับ Good morning คุณวิช The floor is yours Thank you. Sawadika, thank you for joining us today. I have a couple of things to talk about today. Like what Dennis highlighted, Yugabyte is a technology that is built for accelerating the digital applications and providing better customer experience. Today, I'm going to spend talking about really what Yugabyte as a product can actually do and how it can help build
these digital applications that customers are embarking on in a much more accelerated way. So let's quickly look at what existing databases have, in terms of challenges. If you look into traditional databases, whether it's Oracle, SQL Server, MySQL, Postgres, they really are very good with SQL capabilities. So from a language standpoint, it's a very easy thing to use a relational database because it provides that ubiquitous language where everyone can write SQL to to read the data and write the data to a database. So it provides you with a rich SQL capabilities, and the data is really very consistent. So that is where you talk about the ACID transactions. But what the current database ecosystem don't offer is they can't offer what we call as being able to run across multiple data centers in a synchronous fashion. That is not something that a traditional database support. If you are talking about building cloud native apps that are going to run on hybrid cloud or a multi-cloud, and you want to run it on Kubernetes, where you want to be able to scale out and scale in, have that same cloud principles for a database that is not supported. And being able to provide that high availability, meaning because in a cloud native world, applications are designed with a mindset where infrastructure is going to fail. If infrastructure fails, how are you going to handle that failures, right? So how do you provide that, experience to, a better experience to customers, even if your infrastructure is down? So these are the things that traditional databases don't offer. And that's where NoSQL databases like MongoDB, Cassandra, and various other databases offer what we call as the architectural resiliency, scaling, and geo-distribution. But the problem with them is MongoDB, if you want to use MongoDB or if you want to use Cassandra, it's a complete different learning curve, right? It's not exactly the same. Like relational databases, NoSQL databases are very different because there are columnar databases, key value databases, and you have graph databases. There are various things. And it just becomes complicated from an enterprise standpoint to use various technologies. So what is actually needed with this new world of building, cloud native applications is a cloud native database where you want horizontal scaling, architectural resiliency, being able to run across multiple data centers, multiple clouds, and yet retain the goodness of what a traditional database offers, which is the SQL capabilities and ACID transactions. So that is what is needed. And that's where Yugabyte is a cloud native Postgres and API compatible database. So what that means is we took all the goodness of SQL and we took all the goodness of NoSQL and we made it a strongly consistent database that can be used for all your next generation applications. And it is highly available and resilient. Again, exactly following the cloud principles, I want to be able to make my database available at any given time. And it allows you to be able to scale horizontally and vertically. And it can run across clouds, across multiple data centers, provide that strong consistency for your data. And most importantly, it is 100% open source database. Now, how is this different from a traditional database? If you take relational databases, they are only vertically scalable. So for example, if you create a database, you are always creating a database to handle your peak workloads. So if in a given month, if you're talking about a bank, or you're talking about a telco, there are a specific time periods in a month where there is a huge traffic, and then probably the rest of the month, there is literally minimum traffic. But your database is catered or provisioned to handle the peak workloads because you cannot have your traditional database to scale out and scale in, right? Which is where a distributed SQL is
more like a scale out architecture. You can add nodes when you want, and you can remove nodes when you have no traffic. So it means you don't have to over provision, and you can add and remove nodes on demand when required. And the second point, which I touched briefly earlier, when you talk about a traditional database, you are basically running on a single node, and you end up having a disaster recovery, meaning you always put a software in between your data center, production data center, and your DR, where you're replicating the data constantly from one node to the other, right, which is in the DR data center. But if this data center goes down, then there has to be a lot of work that needs to be done to move your application traffic to connect to your DR data center. And there is a data loss, there is a disruption in service, there are all these various things that come in, which means these databases are not designed to handle hardware failure. So they are tightly coupled with your hardware. Whereas in a distributed world, in a distributed database, it is designed with the mindset that it's okay for an infrastructure to fail. Even if it fails, my database is going to be continuously available, and irrespective of whatever happens, whether it's a hardware failure, compute failure, storage failure, or network failure. And there has been a lot of multi-cloud or hybrid cloud adoption. There are customers that look at Google for certain AI capabilities. There are certain things like if you're talking about IoT, you look at things like Azure, and you want really more of a highly secured environment, and you want to run it in your own data center, you have your VMware. So you basically have multiple infrastructure form factors. And whenever you want to run your software, your database on all these various clouds, it doesn't provide that consistent experience. With Yugabyte, what we are bringing to the table is really more of a consistent experience across any cloud, whether it's your on-prem, off-prem, Kubernetes, it doesn't matter. And lastly, it's about providing, how do we provide that consistency is through an orchestration layer. So we do have something called Yugabyte Yugabyte Cloud Self-Managed and Yugabyte Cloud fully managed. Yugabyte Cloud Self-Managed offers you that same consistency, an orchestration layer that can run across all that clouds and helps monitor all these various databases that you create on the go. I will show this in detail in my demo in my in next few slides. Who runs Yugabyte today? Quite a number of banks that are actually running Yugabyte. The good thing is, because we are 100% open source database, we do have customers that started their journey on open source data on an open source product, and then when they want to go production, they started looking at the enterprise version, right? And we do have number one retailer in the world, and the number three retailer, which is Kruger. Walmart and Kruger are using Yugabyte at scale. From an IoT standpoint, automobile and IoT standpoint, we have General Motor, we have Dell, we have all these internet service providers like Xfinity, Rakuten being a telco. They are using Yugabyte to power their whole telco cloud platform that they've built. And there are a lot of other startups and healthcares that are actually using Yugabyte to power their digital applications. When I talk about digital applications, these are really systems of interaction, whether it's a mobile application or a web application where you require that high throughput and low latency, or it could be something to do with the core systems. It could be something to do with your core banking modernization is where we are being adopted, and anything very specific to business, not really customer facing, but internal, but yet critical to the business, right? These are the systems that are powered by Yugabyte. Now, going into a little more differences of, when we talk about Postgres and SQL compatible, Postgres compatible, what do we really mean by that? We literally took the upper half of Postgres, because Postgres is a very popular database out there, and it's 100% open source as well. When we created Yugabyte, we did not want
customers to learn a new technology. We looked at the whole database ecosystem that is out there, and Postgres being the most popular open source database, and Yugabyte, our intention is to open source the core database engine as well. So we took Postgres SQL interface and we integrated that with a database engine that we have built from ground up. So what does this mean, right? Today, if you have customers using MySQL, if you have customers using Postgres, if you have customers using SQL Server, we provide tools for them to migrate from this traditional databases to the distributed database like Yugabyte. So we make that whole migration path much, much easier. And we have done this for various banks, telcos, and so on and so forth. Now, resiliency and HA, I did talk earlier about even though we are a distributed database generally means you are basically running a piece of software on multiple servers, right? And that multiple servers reside in a data center. But in our case, we are globally distributed, globally available. What that means is you could run your Yugabyte software on multiple data centers, on multiple nodes, which are running across multiple data centers. And you could run this across multiple clouds, right? Or across multiple regions. In this example, if you see in Thailand, if you have 2 data centers or 3 data centers, you can run one node in data center 1. Each node is actually running in a different data center. So what that means is if there is a failure in the data center, your database is still highly available. And this is something that we've done with various customers, likes of Plume, likes of Walmart, when there was this winter storm where one of the data centers of AWS was completely down. Our database was still highly available because it is running across multiple availability zones. Horizontal scalability, again, this whole concept of pay as you use, scale as on demand when required is something that is really you're trying to save cost and you're trying to save the money and everything, right? So the whole idea is scale out on demand when required and scale in when there is no traffic, right? When there is no traffic at all from the application side. We kind of make that easier. I'll show that in my demo in a few minutes. And lastly, Dennis talked about this GDPR. So the whole idea of data sovereignty. So there are countries where if you're a bank or if you're working with a telco, you don't want customer data to be out of the country. So how do you make sure if you are talking to a customer that has presence across multiple countries and they want to retain the data, customer specific data, in country, we do have this concept of geo distribution. What it does is you could actually pin down if a customer is based in Thailand, I don't want this data to be shared anywhere outside. So we provide this whole geo distribution out of the box, and it is managed as a piece of software or a feature that makes the whole operations team life easier, developers' life easier. So how can one consume Yugabyte? What are the key offerings of Yugabyte? So the first thing that I did mention, in my earlier slides, YugabyteDB, which is the database engine with Postgres and Cassandra API support, that is all 100% open source. So if you are looking at, I want to run Yugabyte across multiple data centers, I want to have Postgres as an API and Cassandra as an API, I want to use that for my applications to read and write data. All of that is open source. You don't have to even come and talk to us. We have a community available, a vibrant community that does a lot of sharing around what are the best practices to use YugabyteDB, right? Now, the thing is, because we run across multiple nodes, across multiple data centers, there is a need for security. When you're running across multiple data centers, there is a data movement across
over the network, right, across these data centers. And when the data gets stored in the disk, how do you make that thing secure? I want to run across multiple environments. I want to run on-prem, on VMware, and I want to run on AWS. So when you have that kind of requirement, the point is, how do you create these databases on the fly? How can you scale out on demand? How can you scale down when there is no need? And how do you do database patching? All of this is really not that easy, meaning you still have to write a lot of wrappers around providing better operations for doing all these various aspects, right? So this is where Yugabyte Cloud Self-Managed comes in. What does Yugabyte Cloud Self-Managed does? It's a software database as a service. We provide you with a piece of software. You install that piece of software on one of the VMs, on one of the nodes, wherever it's public cloud, private cloud, it doesn't matter, and from or on Kubernetes. Once you have that in place, you use this software DBaaS to be able to do all the operational activities, right? Database upgrades, security, being able to scale out, scale down, and monitoring and metrics, all that gets really simplified. And that's the enterprise offering that we bring to the table, right? If a customer says, I love what I see and what I do, but I still have to do a lot of operational aspects on my own. I rather want, 1 second, I think I got my, sorry, I just have to share my screen back. Can you guys see my screen? I rather want my operations to be managed efficiently. Then this is where Yugabyte Self-Managed come into play. And fully managed is where we talk about just customers using the APIs to read and write the data, and we manage all the day-to-day operations for them. So Yugabyte architecture, if I have to really do a quick dive into it. So Postgres looks like this. You have a Postgres database engine, you have a Postgres query layer, and with Yugabyte, what we are doing is we are only using this upper half. But from a database storage engine, database engine standpoint, we wrote this from ground up to provide that high availability, scalability, being able to run across multiple geographies and so on and so forth. And this is just a quick comparison of how are we different. A row is a row, a table is a table. And there is this concept of tablet, which means each node, because now we run across multiple nodes. If you have a few set of 3 terabytes of data, each node has a terabyte of data, right? Each node has terabyte, and within that terabyte of data gets further split into smaller chunks, and you call those smaller chunks as tablets. And we do replication. So I did mention earlier, when there is a failure, how do we handle, right? So we replicate that same data into multiple nodes so that in the event if one node goes down, my data is available, that same data is available somewhere else. So we call that tablet peer groups, and you have masters and tablet servers. I'm not going to go into the details, but that's a quick comparison. And similarly for Cassandra, we made Cassandra also highly optimal, right? Because the co-founders actually co-created Cassandra when they were at Facebook, they rewrote that whole Cassandra layer in C++, which means that it has a better memory management, it stores much more data, it provides a better compression and various capabilities. And most importantly, what did we do with Cassandra? Our Cassandra, we made it strongly consistent. Whereas the traditional Cassandra, it's eventually consistent, it's not strongly consistent. So let me quickly dive into the demo and show you the Yugabyte capabilities. So what you are seeing here on the screen is the Yugabyte platform, which I mentioned earlier as a software DBaaS, right? It's a software DBaaS that actually helps in simplifying all the day-to-day operations. So this is the demo environment that we have. So I logged into this.
within this is something where you could see a lot of things around universes and various other things, which I'll walk through. But the first step is, let's say you install this, you run this piece of software on a single node. It could be, this software could run on-prem or on any cloud. Once you install this, you will not see anything here. It's a clean blank sheet, right? So the first step to do is go into this thing called config. So once you go into the config tab, you see a lot of clouds here, a lot of infrastructure being supported. We have all the public clouds supported. We have VMware Tanzu, where you could, if you're running on-prem, if you want that integrated vSphere Kubernetes, that's VMware Tanzu, and we could run on the VMware Tanzu Kubernetes. We can run on any managed Kubernetes from any of the clouds. We can run even on-prem. When we talk about on-prem, we could run on VM. On VMs, we could run on bare metal, and we could run on again the Kubernetes, right? And we can use the on-prem data center to say I want to run few nodes on my. Let's say you want to run a 3-node database, but you can have 1 node on your AWS, and you can have probably 2 nodes running on your on-prem data center. So all that can be configured in the on-premise data center. So the first step is you go into any of these public clouds or the on-prem, you just click on configuration, you give a name to this, like let's say YB SysTI, and you could enter the AWS credentials, and you provide the port numbers, you add which regions you might want to run your database. Once that is done, you go ahead and click save. What this means is it is just registering those credentials that is being defined or entered here, right? And similarly, you can do this with various other clouds. Once this is done, then the next step is the backup. So where do you want to write your backups? A database, especially the transaction systems, backups are really critical. Again, what we do is we provide support writing backups to any of the clouds or to your own network file system, which is running, which is on-prem, right? And security, how do you keep your data secure for data which is on the disk and data that is on, over the network, right, over the wire? So these are the things that one does to start with. Once this part is done, the next thing is you go to this dashboard and you click on Create Universe. So what does actually universe mean? A universe means, think of it in a layman terms, a database instance, right? So it's like, you're running you're creating a database, and this is the database that you use to read and write. And typically, in a traditional world, if you go to any enterprise that is using traditional databases, the problem is you don't have the single self-managed orchestration layer. Each of them requires a separate maintenance, and the configurations might be different and all of that, right? It just adds more complexity from a operational standpoint. So what you see here, I have 83 database instances running. They're running across 221 nodes, and the total cost for this is $19,000. Again, if you see here, I have some databases running on Google, I have some databases running on AWS, and I have some running on-prem, right? So these are different types of things. You are running your database, this Yugabyte platform, self-managed or Yugabyte cloud in one node, and using this, you are creating databases on any cloud that you want, right? Now, once you click on Create Universe, I can here say YugabyteDB SysTI, right? And I can go to provider. What is the provider here? Earlier, I created this thing called YB SysTI, which is the cloud where I want to run. I did not create it, but I just typed in the name. So all the whatever names I have configured in my configs tab would show up here. So let's say I can take this thing called AWS portal. So let's say if I take AWS, then immediately
it will show up all the regions that are configured. I can, let's say, pick Singapore. So if I pick Singapore here, what happens is it will show me all the 3 data centers available in Singapore. So I have one availability zone running in Southeast Asia 1A, 1 in 1B, and 1. So which means I have 3 data centers, and I'm running 1 node in each of the data center. And my replication factor is 3. So let's say I have 3 terabytes of data. I'm writing, each node has about 1 TB. And whatever data I'm writing here gets replicated to B and C, and whatever I'm writing to B is getting replicated, and so on and so forth, right? So which means in the event if my 1A is down, my data is still available in 1B and 1C. So that way it is highly resilient, right? And I could run within one region. I could run, let's say I want to run my database across multiple regions. I could do that as well, right? The moment I do this, it will automatically change. It picked one region, one availability zone in Singapore, one availability zone for Sydney, and one availability zone for Tokyo. And I could even here define, I can run on a 2-core machine, for 8-core machine. I can later change it to 16-core, or I can change it to 36-core, which means I can scale horizontally and I can scale vertically. So I can change, this is vertical scaling. I can even here go and say, I want to run on 9 nodes, right? The moment I put 9 nodes, 333, right? So I can put 6 nodes. So the moment I put 6 nodes, it takes 222. So the idea is, if you want, you can add nodes horizontally, meaning you can keep increasing the number of nodes that you want to run. But let's say you don't want to increase the number of nodes and you want to just increase your compute capacity and keep it to only 3 nodes, that is also possible, right? And you can pick the volume that you want to run this on, and rest of all is all default things, and you can select the database version that you want to run on, and you click on create. It will automatically go create the VMs, install Yugabyte, and it will provide me with the endpoint that I can use for reading and writing my data. So if you were to do this in a traditional database like Oracle or MySQL or any other database which is traditional, you will not get this kind of the ease of use. And it's really bringing automation to a next level and getting your operations team to focus on higher value tasks and leaving the low value tasks for the software to manage, right? So in this case, it even gives me the cost of, because I selected a 36-core machine, my total cost per month is going to be $4,500 or something like that, right? So this is the how you can create databases, and all of this database creates just in a few minutes, right? Within 4 or 5 minutes, you have your database running across various clouds. So once this is done, let me go into, I did not create one, but let me go into one of the existing databases. So this is the existing database. I'm running on a specific version here. If I am on a lower version of the database, I can click on upgrade here and do the database upgrade. I'm running on 3 nodes. It will show me what is the read write thing, what is the disk usage. It will provide me with the 2 APIs which I was referring to earlier. I can have, if you are using Postgres, if you want a relational database, then you can use this API to connect to read and write the data. If you are looking at a NoSQL API like Cassandra, then this is the API that you use to read and write the data. So if you see here, the port number is the only thing that is different, right? So you can do, if I go into a little more details, I can schedule backups, I can restore, right? I can monitor, we provide close to 100 plus odd metrics, which is a very, very comprehensive way to understand what's going on in your database, right? You can do this at a individual node level or at a cluster level, right? And we can I'll take off. Wait, I'm sorry, someone is talking.
So once this is done, I'll go quickly into Edit Universe. I did mention earlier, so here I'm running on US Oregon. If I want to add, let's say I want to start my business in US and now or in Thailand, I want to grow into various other data centers. I can easily select the different data centers. On the fly, I can change the number of cores, right? I can add more nodes if I want to. So the scalability part becomes super, super easy. And all I can do is by just selecting few things, I click on save. Automatically, while your database is up, while it is still serving the application requests or client requests, you are doing all these changes. Instead of just running in Oregon, now I have these 2 new regions. I'm running different and I'm adding more nodes. And I changed my compute config as well, right? So these are the things that that simplifies the overall database experience, and which is what is needed for the current new age applications. I just want to leave with one last thing: database modernization. So this becomes the key thing. Okay, I heard what Yugabyte offers. I understand what it is. How can you guys help our customers in the database modernization journey? So we have done this with various databases, whether it's SQL databases, NoSQL databases. The whole idea is we come in and work with the partners to enable them and look at what are the most potential targets. And then whether they are just talking about re-platforming, meaning just lift and shift from a current database to a new database like Yugabyte, or refactoring, really more of, hey, I'm changing my application, I also want to change my database, come and work with me, right? So we can help in both re-platforming and refactoring. And we do that effort estimation, and we provide certain tools to simplify the overall migration. And just to close this off with one last thing, why Yugabyte? We provide that multiple APIs. We provide, we are 100% open source because we are using multiple APIs, which are very commonly used. We have integration with various products, whether it's various programming frameworks, and we can run across multiple data centers. So the whole idea here is Yugabyte helps in simplifying the operations, reducing the overall cost for your customers, and really help deliver the value faster. With that, thank you very much for your time. That's wonderful. Thank you คุณ Rich โอเคครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของงานแล้วนะครับก่อนปิดงานทางทีมงานบริษัท Yugabyte จะสรุปเนื้อหาให้ทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งนะครับ At this time I would like to invite the Yugabyte team for a closing speech and thank to all audience that spent valuable time with us today. Yeah, I guess I would like to really thank everybody for the time you spent. I think I always remember something that Jack Ma say, right? He always say, don't be the best, be the first. I think from the perspective of this journey to cloud native, I think the database has a lot of potential. Everybody is trying to modernize. Everybody is trying to find a solution around multi-cloud. I think Yugabyte has a very good position to play in contributing to this solution stack itself. So hopefully this session has been useful for you. We are looking forward to collaborating with you and SIS in helping customers adopt cloud native databases for their digital services. Thank you once again for all your time. Yeah. That's perfect คุณ Dennis thank you ก่อนจบนะครับผมขออนุญาตสรุปสาระสำคัญสินค้า YugabyteDB เป็นภาษาไทยให้ทุกท่านทราบอีกทีนะครับก็ YugabyteDB เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ฐานข้อมูลที่มีการจัดการฐานข้อมูลรูปแบบใหม่นะครับที่มีความคล่องตัวสูงนะครับรองรับการทำงานได้ทั้งรูปแบบฐานข้อมูลแบบ RDBMS นะครับซึ่งเราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับที่มีการจัดเก็บข้อมูลที่มีความสัมพันธ์ของข้อมูลแบบโครงสร้างนะโดยใช้คำสั่ง SQL ที่ compact กับคำสั่งของ PostgreSQL นะครับเน้นการทำงานแบบ OLTP นะครับหรือ Online Transaction Processing นะครับซึ่งต้องการความสามารถที่หลากหลายและประสิทธิภาพการทำงานสูงรวมถึงความสามารถของ RDMS ระดับ Enterprise เช่น
index นะครับ primary foreign key นะครับ join table trigger store procedure นะครับทำให้ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยไม่ต้องเรียนรู้การใช้งานใหม่นะครับในขณะเดียวกัน YugabyteDB เนี่ยรองรับการทำงานกับฐานข้อมูลแบบ NoSQL นะฮะที่ต้องการความรวดเร็วในการใช้งานนะครับที่ต้องการแอปพลิเคชันที่มี latency ต่ำๆนะครับและมีความยืดหยุ่นแบบคลาวด์นะฮะซึ่งการทำงานของ YugabyteDB เนี่ยจะอยู่บนพื้นฐานของการกระจายข้อมูลให้สามารถทำงานจากหลายเครื่องนะฮะด้วยความสามารถในการขยายระบบด้วยการเพิ่มโหนดอย่างไม่จำกัดนะครับทำให้รองรับธุรกิจที่ต้องการฐานข้อมูลขนาดใหญ่และต้องการประสิทธิภาพสูงนะครับรวมถึงเทคโนโลยีที่ Yugabyte ใช้ในการรักษาความถูกต้องความแม่นยำของข้อมูลนะครับสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องแม้ฮาร์ดแวร์บางส่วนจะพังเสียหายหรือมีการทำ maintenance ระบบนะครับทำให้สามารถรองรับการใช้งานได้ต่อเนื่องแบบ always on นะครับในขณะเดียวกันก็รองรับการทำเรื่อง replication ระหว่างข้อมูลระหว่างโหนดนะครับที่อยู่ต่างสถานที่ต่างภูมิภาคหรือต่างทวีปกันนะครับสามารถรองรับการทำงานจาก infrastructure ได้หลากหลายรูปแบบทั้ง physical นะครับ VM container private public หรือ hybrid cloud นะครับทำให้ผู้ใช้งาน YugabyteDB เนี่ยได้รับประสิทธิภาพการทำงานที่สูงมีความยืดหยุ่นที่มากกว่าและที่สำคัญก็คือประหยัดงบประมาณได้มากกว่านะฮะเมื่อเทียบกับการใช้งานฐานข้อมูลประเภทแบบอื่นนะครับก่อนปิดงานผมขออนุญาตเป็นตัวแทนวิทยากรทุกท่านและทีมงานของทางบริษัท SIS และ Yugabyte Inc. นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้เวลารับฟังการเปิดตัวสินค้า YugabyteDB ในวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ Thank you Yugabyte Thank you. Bye everyone. Thank you everyone. Thank you, everyone. Bye. Thank you, SIS team. Thank you. Thank you.